Ihungabana ry'imfungurwa kugeza ku rugero rwa kabiri niryo ryitezwe kugeza mu kwezi kwa mbere mu turere two mu buraruko n'ubuseruko bw'igihugu. Ivyo rero kubw'icegeranyo c'urunani rw'amashirahamwe yishinze kubura ibijanye n'inzara FSUZNet ni kubera ihungabana ry'ibifungurwa vy'umwimbu w'agatasi ku mwaka wa 2023 mu bigega wonyowe n'iduga ry'ibiciro ry'ibifungurwa hamwe n'ingingo ibuza umwidegemvyo vyo gukora udukorwa tuvyara amafaranga twambukiranya imbibe haba mu Rwanda canke muri Tanzania. Kubw'icegeranyo c'urunani FSUZNet iryo hungabana rishobora kongerekana cyane kugeza mu kwezi kwa mbere umwaka uza, aho mu ntara zo mu buseruko bw'igihugu bitegekanwa ihungabana rigera ku rugero rwa gatatu, nukuvuga ko haba hageze ko abantu bafashishwa ifungurwa vyihuta. Naho biruko FSUZNet rivuga ko uturere two mu burengero no hagati mu gihugu tuzoba dufise agahengwe, aho urunani FSUZNet ruvuga ko abantu bazoba bari mu rugero rwa mbere rw'ihungabana mu bijanye n'ibifungurwa, nukuvuga ko bo atabwo baba bateye. Ubwo runani kandi muri ico cegeranyo washize ahabona kuri uyu wa kabiri gitugutu ruributsa ko kuva mu kwezi kwa Nyakanga ibiciro vy'igitoro vyiyongeye bimwe biboneka, naho hari izo ngorane zose FSUZNet rivuga ko kuba umwimbu w'impeshi warabonetse ku rugero rwo hagati na hagati vyatumye ibiciro bitabandanya biduga, naho nyene ifungurwa vyankenerwa ku buzima bwa misi yose bw'abarundi ivyo vyagumye hejuru. Iryo zimba ry'ibifungurwa rero FSUZNet rivuga ko biva no ku kuntu ibintu vyagiye bitituka mu karere igihugu kirimo.